кӕддӕрау адӕн. Кӕй ферох кодтон, уыдон уарзын ног. Адджын ныхасы боныцъӕхтӕм бадын, тӕргӕ бӕхыл нӕ кӕмтты уайын рог. Ӕрӕййӕфтон дӕ райгуырӕн къӕсӕр, ӕцӕгӕйдӕр рыгмиты сагъд тъӕпӕнӕй. Дӕ пецы суг, хъӕлӕсы дзаг ныззар, ӕрвон тыгъдады урс-урсид тӕмӕнӕй. Дӕхи ӕрбатух, уазӕг уарз, мӕ хо. Дӕ ном нӕры сӕрӕн чызгӕй, рӕдауӕй. Бӕх бирӕ уарзта, ӕппӕт фылдӕр уарзта бӕх. Хӕринаги бакодта йӕ хӕдзармӕ йын хор бадардта хъӕбӕрхор бӕхӕн. Бакодта ивӕ, найын кодта, сцарвта йӕ донмӕ бакодта, нӕ надта ивӕ. Ивӕ хатт арахъдӕр бадардта. Куы хӕццӕ куы ссыди ардӕм, ӕд рахъӕр кодта, о, афтӕ хъӕр кодта, йӕ размӕ сывӕллӕттӕ тахтысты, Тимур шавы, Тимур шавы. Ӕрдӕгӕхсӕв дӕр-иу хъӕр кодта ӕмӕ иу адӕм иу дӕр йӕ размӕ зыдта йын Таймуразы ссар. Йӕ размӕ тахтысты. Усӕн уасыдысты, афтӕ бахордысты. Ус дӕр. Хӕларӕг vad kan förstå om ez namar uneme, хифа мадам ямар. Видам мемак фусагундерхе, уш хӕларӕг. Машур юнекей мадам мадам самар. Меште на вахта мар, дундердам шергекен. Харинагисне калт kan förstå. Na вахта марниш. Уыд мӕ царды ӕппӕтдӕр хуымӕтӕг. Уарзтон ногдзыд пысыра цӕххимӕ, уӕлвӕз цӕндты сӕрӕй къуымӕллӕг ӕз бӕгӕныйӕн хастон нӕхимӕ. Изӕр хъарм галты астӕу бадтӕн, нӕ урссӕнг бӕрзрухсмӕ кӕрты, уӕд мӕ хъуыды нӕ карста, адӕм дих кӕй сты сӕрӕгӕстыл, мӕрдтыл. Уарзтон уарыны хуримӕ найын, нозтон мӕймӕ хсыр мӕ худӕй, ӕз ӕппындӕр нӕ зыдтон, сайын лӕг кӕй зоны ӕрмӕстдӕр йӕ уды. Ӕмӕ хастон мӕ зӕрдӕ мармӕ, ӕддагӕтты цины мӕ хъыгмӕ, бадти чидӕр йӕ аууон хъармы, стӕй-иу ӕй фехста рыгмӕ. Систы рагӕй мармы тъӕпӕнтӕ, куысты галы ӕвзагӕй дӕрзӕгдӕр, ӕз нӕ зыдтон уӕддӕр мӕ хъӕнтӕ, уӕд нӕ калди мартӕй фӕздӕг дӕр. Ӕз нӕ зыдтон бӕстон мӕхи дӕр, ӕз мӕ зынтыл сӕрыстырӕй худтӕн, ӕз Хуыцау уыдтӕн, афтӕмӕй чидӕр кодта арӕх мӕ фӕстӕ тутӕ. Ӕз нӕ батыдтон сабидугадӕн. Нӕ, нӕ кӕнын фӕсмон мӕ фӕдтыл, ӕз нӕ бамбӕрстон, удыгас адӕм дих кӕй сты сӕрыгӕстыл, мӕрдтыл. Ӕмӕ уӕрдын ныронг пысыра, арӕх балазын сау сӕрбӕгӕны, кӕд мӕ сӕрцӕг уд райгуырдӕй сырра, ӕви зӕрдӕ зӕронддӕр нӕ кӕны. Баргъӕвстӕн дӕ уазал сӕстынгасы, Уый мӕ туг йӕ сабыр сӕфтӕй зоны. Кувӕг лӕгау ривӕд кувӕндоны Сужын демӕ сины ӕмӕ тасы. Сужын демӕ сины ӕмӕ тасы. Уӕд мӕ сӕрды урс сатӕг изӕртӕ Удӕнцой сӕ иу мисхал нӕ райстон. Де взонгдзинад. Агайы мӕ зӕрдӕ, дзулы тӕфау хосгӕрдӕны райсом. Дзулы тӕфау хосгӕрдӕны райсом. Дидин калы цас нымӕт куы уалзӕг. Уыйау ыслӕууын мӕ хуры зынӕг. Ивгъуыдӕй ӕрсыдтӕн цыма уазӕг. Ног амондыл нал сахуырджынӕн, Ног амондыл нал сахуырджынӕн. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ног амондыл нал сахуырджынӕн. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ног амондыл нал сахуырджынӕн. Кады фӕдыл никӕд уыдтӕн ардыд, Зад мӕнӕу нӕ рагуыбыр мӕ фӕдтыл. Хорзӕн хорз куы фыстаиккам сӕрды, А дунены тыхтаин мӕ ӕрмтты. А дунены тыхтаин мӕ ӕрмтты. Дидин калыс, уыйау ыслӕууын мӕ хуры зынӕг. Ивгъуыдӕй ӕрсыдтӕн цыма уазӕг. Ног амондыл нал сахуырджынӕн, Ног амондыл нал сахуырджынӕн. На-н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 а. Ног амондыл нал сахуырджынӕн. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ног амондыл нал сахуырджынӕн. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ног амондыл нал сахуырджынӕн. Таймураз литинститут куы ахуыр кодта, ӕз та аспирантурӕ ахуыр кодтон мӕ цавшиздӕр уыдис хицӕн кълӕдтӕ. Ну, гостиничного типа для приезжих писателей. Ну, Таймураз систа уже номермӕ иу чызгмӕ нафиудысты. Мӕ иу хатт дыууӕ чызгимӕ ӕрбацыд Таймураз, дыууӕ рӕсугъд чызгимӕ. Мӕ сӕр бадын кодта уым, мӕ гыццыл аныхӕстӕ кодтам, стӕй йемӕ кӕны. Мӕ иннӕ та уым баззади. Мӕ Нафи журы, ацы чызг, дам, ам цӕмӕ закӕн, дам, дӕр ма фӕйта, дам, дӕу. Нафи схылтӕ кодта. Дӕхи дам, цы дам, сӕ демӕ кӕн. Таймураз не ппӕты кӕстӕр, бинонты кӕстӕр, стӕй хистӕр, тынг кӕстӕр, хистӕр. Не хсӕн авд чызджы. Ӕмӕ нӕ дыууӕ дӕр буцхаст лӕппу уыдысты. Ӕз мӕ мад мӕ фыдӕн уыдтӕн буцхаст, уый та не ппӕтӕн дӕр. Ӕппӕты кӕстӕр уыдис. Стихтӕ фыссын куы райдыдта, ну, скъолайы куы ахуыр кодта, уый никуы схъӕр кодта, цалынмӕ ӕфсадӕй рыздӕхтис, уӕдмӕ. Мӕнӕн никуы загъта, зӕгъгӕ, стихтӕ фыссын, нӕ фыссын, уый нӕ зыдтон, нӕ йын хӕстӕ кодта. Арӕх ӕмдзӕвгӕйы тыххӕй цы у, куыд у литературӕйы тыххӕй, фӕлӕ, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг фыссы, уый нӕ хъӕр кодта. Ӕндӕр ме фсымӕр уый тыххӕй нӕ дзурын, уый йе уыдзӕн, исчи мӕнӕн дзурын дӕр не мбӕлы. Фӕлӕ уыдис ирон поэт. Ме фсымӕр уыди, ӕндӕр искӕй ӕфсымӕр ӕппындӕр ницы лыг кӕны. Нӕ, цы ныууагъта, уымӕн хъуамӕ кӕны зонӕм, нӕ зонӕм, цы у, куыд у, уый. Цымӕ цӕуыл у ныр дӕуӕн дӕ хъуыды? Мӕ сӕфтдзаг ном ӕлгъыстагӕн хӕссыс? Ӕви ма мӕм ӕнӕбӕрӕг ӕмгъуыдмӕ хъазахъаг чызг ӕнхъӕлмӕ дӕр кӕсыс? Ивылдтонау йӕ фӕдиваг у рӕстӕг, мӕ дзырд ма у ӕлвӕст кардау ргом. Ӕз уарзтон бирӕ-бирӕты дӕ фӕстӕ, ирхӕфсӕн хъазтыл никуы дардтон ком. Ӕмӕ дӕуыл дӕр адӕргӕй нӕ тыхстдӕн, ӕрмӕст иу хатт цъӕх расыджы фӕстӕ ӕз мит ӕфцӕгыл уалдзӕгмӕ ӕрхызтӕн уӕзданарӕзт ӕвзонгады бӕстӕм. Мӕ зӕрдӕ-иу ӕрцагъта уӕд йала, сатӕг изӕр-иу айсӕфти фыдох, дӕ уд сыгъдӕг, сӕнӕфсиры цупалау, уӕдӕй нырмӕ мӕнӕй нӕ кӕны рох. Ныххӕлӕттаг дӕ ды, мӕ Ир, кӕмӕн хуыздӕр уырдӕм лидзы дӕ буц хъӕбул. Чызгӕ дӕ цин. Нӕ ныфсыл бахӕцыди ризӕг. Кӕддӕр-иу дун-дуне саг кӕй бӕхы къӕхты бын ныррызти, ныр уый фӕдон, кӕм ма ис лӕг, цӕуы кӕмӕндӕрты ӕххуырстӕй. Чъызгӕ, нӕ намыс уӕ къӕс, цы ницыйӕн нӕ кӕнӕм табу, Ыскасти хур, уӕд у дӕ хӕс, зӕгъ-иу, ӕгайтма мыл ӕрбабон. Ӕз дис кӕнын, кӕд у дӕ ном, уӕлон царды хъуырмӕ кӕуинаг, уӕд ма куыд бахӕссыс, ирон, дӕ ныфс мӕрдты бӕстӕм цӕуынмӕ дӕ фыдӕлтӕм? Адӕймаг дӕр ӕмӕ ӕрдз дӕр иумӕ баст кӕй сты, уый тыххӕй дӕр мӕ фӕфӕнды ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыссын. Зӕгъӕм, поэт канд адӕймаджы цардыл нӕ, фӕлӕ ма йӕ хъуыдытӕ фӕзӕгъы ӕрдзы сӕртты фӕрцы. Ӕмӕ уый тыххӕй бакӕсын фӕнды иу ӕмдзӕвгӕ. Уыдзынӕ зӕгъгӕ. Ӕхсӕв сау мигъ кӕм хуыссы вонгӕй, каубынихау кӕм ныкъӕссынц, уым фыд-зӕронд ӕмӕ стонгӕй марди бур-бурид митыл куыдз. Уый хуыссыди куыдзау тымбылтӕй, кодта дзӕмбытыл хъарм йӕ рус, тагъди цӕстытӕ миты тъыфылтӕй ӕмӕ хӕдзары рудзынгӕй рухс. Хъуысти кӕртмӕ фӕрныг фысымтӕй хӕйтты зарӕг, фыдрасгуыты дау ӕмӕ хицауы къухы фысыстӕг дардмӕ рттывта цырагъ зынгау. Ферох куыдзӕй, кӕй хызта рагӕй, уыцы сау фысы рафтыд йӕ тых, ӕмӕ бирӕгъы тигъджын дӕндагӕй у ныры онг йӕ син къуылых. Уымӕй ферох, кӕй уыд ӕлвӕст риу, тары цӕстӕй дӕ ивгъуыдта мыст, уымӕй ферох ӕппӕт дӕр, ӕрмӕст-иу хатгай йе фсӕны къӕдз ныррызт. Ӕмӕ ӕддӕмӕ куы рахызт хицау, стӕг раппӕрста, айвӕзта ком, фӕлӕ нал хъуыди куыдзы ницы, уымӕн йе ссыртӕ нал кодтой гом. Горӕт аныгъуылд мигъы, тары ууилы йӕ рӕстӕджы хай, бӕххъӕдласӕджы дзоныгъау уигъы афтид трамвай. Зӕрдӕ донгуырӕн абон ног уым абухы цардӕн йӕ хин. Ды, мӕ фӕстиат амонд, ма уадз уарзын дӕхи. Ис дӕ тӕрныхы урсыл, искӕйдӕр хъыгты мадзура фӕд, иу уысмивы ӕнусыл, уый йын демӕ ӕгъгъӕд. Мӕй дӕ уадултыл бадон, йе дӕ цӕстыты арвы цъӕхи, ды мӕ фӕстиат амонд, ма уадз уарзын мӕ удӕн дӕхи. Ды ацыдтӕ дӕ нымӕг ӕхсӕв тары Мӕ хатӕнмӕ ӕмыр уазал хӕссы. У къуым афтид зынггур гӕлӕбу сӕрыл. Уӕхствад галау тыгъд базырӕй хуыссы изӕрмилтӕ хъызы мӕ уды хохыл тӕссар бӕрзӕндтӕ ехсӕй арф хынцы ды ацыдтӕ ӕмӕ дӕуӕй у рохы дӕ пъаты рис, дӕ узӕлды хъынцъым. Ӕцӕгӕлоны вӕлмон хъулон барджын гӕнах дунемӕ рузгуыты ссӕуы. Сыма мӕ раджы ферох дӕ ды раджы, фӕлӕ дӕ сурӕт, фӕлӕ дӕ сурӕт сӕсты раз лӕууы. Сыма мӕ раджы ферох дӕ ды раджы, фӕлӕ дӕ сурӕт, фӕлӕ дӕ сурӕт сӕсты раз лӕууы. Тӕхынц пырх мигътӕ рузгуытыл сӕ фӕрстӕ. Гӕдыйау хафынч Ашыдтӕ мӕнӕй Ды фӕзӕджимӕ диссаджы нгӕстӕ Фӕрныг рӕстӕг Фӕлӕджы зарӕг нӕй изӕрмилтӕ Хъызы мӕ уды хохыл Тӕссар бӕрзӕндтӕ Ехсӕй арф хыншы Ды хашыдтӕ Ӕмӕ дӕуӕй у рохы Дӕ баты рис, Дӕ узӕлды хъынцъым. Шӕгӕлоны вӕлмон хъулон барджын Гӕйных дунемӕ русгуыты ссӕуы. Сымамӕ раджы ферох дӕ ды раджы, Фӕлӕ дӕ сурӕт, фӕлӕ дӕ сурӕт сӕсты раз лӕууы. Сымамӕ раджы ферох дӕ ды раджы, Фӕлӕ дӕ сурӕт, фӕлӕ дӕ сурӕт сӕсты раз лӕууы. Тӕхынч пырх мигътӕ рачахсын фӕнды, Мӕн урс ӕфсургътау уыдонӕн сӕ идон. Фӕлӕ зӕгъӕлы ауӕрцӕуӕджы ныллӕдӕрсы мӕ уды бынмӕ ихдон. Шӕгӕлоны вӕлмон хъулон барджын Гӕйных дунемӕ русгуыты ссӕуы. Сымамӕ раджы ферох дӕ ды раджы, Фӕлӕ дӕ сурӕт, фӕлӕ дӕ сурӕт сӕсты раз лӕууы. Сымамӕ раджы ферох дӕ ды раджы, Фӕлӕ дӕ сурӕт, фӕлӕ дӕ сурӕт сӕсты раз лӕууы. Фӕлӕ дӕ сурӕт сӕсты раз лӕууы.